Pano ndi Panyasa Voice Box pamene pankhani ya Malawi osiyanasiyana amene amafuna kulankhulapo nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabwera ndi Bambo Frederick Bile Malata amene alankhula zambiri zokhudza chipani cha Democratic Progressive Party makamaka utsogoleri wa a Profesa Peter Mutharika. Ambita Malata mukuona kwawo akuti a Profesa Peter Mutharika alibe kuthekera koyendetsa chipani ndipo mu zaka zonse zimene iwowa akhala mtsogoleri wa dziko lino la Malawi komanso mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party, chipani chija sichinasungike ndipo chipani chija muchizungu timati it has declined in popularity kusiyana ndi mmene kunali mwini wake Bingu wa Mutharika amene adachiyambitsa chipani chimenechi mu chaka cha 2005. Ndiye Abile Malata akunena kuti akuti ku chipani mpaka na pano kupeza kuti mwina regional governor, regional youth director alibe ma resources kuti akhoza kupangitsa msonkhano. Ndi ngati ma resources akusowa kwa constituency level, chipani cha Democratic Progressive Party chiwale chodzawinanso masankho ngati Peter Mutharika ayimire mu 2025. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti Abile Malata akuti bwanji pa nkhani ya utsogoleri wa Mutharika ku chipani cha Democratic Progressive Party lero pa 22 April 2024. Achimwene muzi asimikizira ndithu kuti ku DPP kulibe chiliko pa utsogoleri wa Peter Mutharika. Anthu tikamanena zonena kuti utsogoleri wa Peter Mutharika ndi olephera, anthu amaona ngati mwina tikupanga mwansanje. Ine akani challenge himolo utakhala kuti ndipange naye debate sanga ndiunikirepo zinthu zingapo zimene yoja wapanga zokhoza. And it's good kuti wazikambaso yekha pa interview ja pamene amanena ati ine nakhalapo ku education sinakhoze ati nakhala my weakness yake ndi amene ajawo. Achimwene nthawi ya Bingu wa Mutharika constituency governor anali olemekezeka. Constituency governor anali olemekezeka. Zama subsidy zimapita pa constituency level. Amapezeka zichizonena kuti committee ya executive ya constituency jayo imakhala mu gulu la masubsidy lolandira nawo fertilizer subsidy. Kumakhala kandrama kamene kamayenda kaja kantukula pa khomo kaja kamayamba ma constituency governor. Kotero kuti munthu umati ukangopezeka zichizonena kuti kukumana ndi constituency governor ndikumakhala onyezimira ndikumasangalala. Koma inuyo under the leadership of Peter Mutharika sadasamale chipani cha DPP. Sadasamale chipani cha DPP. Chakhala chipani chomvesa chisoni. Malata subsidy ija amapereka ija kunena kuti ani mapanga za subsidy ndi zabwereza zimene zijazo atifunse ifeyo anthu amene amapindula. Munthu mmodzi amapezeka ati akutenga business ya 2 billion ku housing kujako. Wankulutu wa chipani ndikumakagawana ndi Peter Mutharika. Ndikumakagawana ndi achina Gertrude Mutharika. Afuna aname kuti chani. Malata subsidy afuna izabwerere cholinga chonena kuti azapindula bewo. Ndani constituency governor anapezeka kuti wapindulako ndi malata subsidy kapena ndikumanga nyumba oti ukayenda lero kumati okay ndafika pano pa constituency governor wa DPP nyumba yake yabwino anapindula ndi malata cement subsidy. Amene amapindula anali akuluakulu 2 billion kutenga kupita ku housing kuja ndukatenga umene kujako project ya 2 billion. Ndikumakana kuti atakumanga manyumba. Inu Joyce Banda samaonesa manyumba kuti okay manyumba akuamangira anthu muzi transformation. Sizimaoneka Joyce Banda samapita. Akapita ukaendera nyumba zimene zija a DPP omonde amene amati yangoenda amakaendera ati manyumba ting'ono president. Koma zimene ja kunali kusonyeza kuti project imene amaipanga ija imaonesera. Lero ngati constituency governor angaoneke ku anthu amakhala zichizonena kuti azichita kusakasaka ma MP amudera. Kuti MP uyu akabwera ndi azikadya kwa iye uja abwana pakuti pakufunika tipangeza kuti kodi chipana mayendesa ndi MP munthu sanapite kuma primaries sanatenge mpando uja ku constituency akayambe kuyendesa za muzi wonse akambe kuyendesa za wina aliyense MP nanga kazawina azakhalapo ku constituency. Munthu jakaononga ndrama zake zonse akawina akakhalapo ku constituency ko sakafuna kuti akabwezerese ndrama zake. So Peter Mutharika asaziwa kusamala chipani. Peter Mutharika amaziwa kusamala anthu 4 or 5 amene amamunamiza amamuuza kuti bwana musatuluse ndrama yamene yonse ifeyo tisonkherana tikapanga nsonkhano inu mukangoyankhula. Peter Mutharika satulusa ndalama ya nsonkhano.
sona amaganiza kuti anyamata awo akamana kuti tisonkherana tikapanga ndrama ya nsonkhano amaganiza ndrama amazitenga kuti nesamakhala why kuota body ku Eskom kuti maparastato kumera kuti kuteku pano pa auditing awawa kuti abwere paduse pena paliponse azingopezeka DPP inatengapo 1 billion, DPP inatengapo 2 billion, DPP mahotelo nsonkhano naliwonse umene umachitika ku mahotelo kumapezeka kuti kutuluka mabilu billion kuti inu ndrama imeneyi chabwino kaya kunali anthu 100 ndi bilu iyi mabiliyoni awawa ndi kuti munthu mmodzi amagona malo otani amagona malo otani. So achimwene Peter Mutharika sanasamale chipani andi kuti abwerere it will be worse chifukwa nthawi imene ndo tazakhala kuti wakalambiratu amene azayendesa zinthu zija ndi omwewo amene alimbikirawa kuti ayi tofuna abwererewo. So dziko la Malawi silingayendesedwe ndi anthu 4 or 5 maganizo anthu 4 or 5 sizingatheke. Izo ndende kusimikizani sizingatheke ndi pang'ono pomwe kuti ati maganizo anthu 5 or 6 ndakanene kuti akaveka dziko lonse. Hayi ifeyo tayiyamba ntchito iyi tikhala tikuunikira Malawi, tikhala tikupita background kupanga nsonkhano, tikhala tikupita maradio kuwafotokozera anthu sikuti kumuopa Peter Mutharika. Hayi we know sangawine koma kuchedwesa nthawi kuchedwesa nthawi anthu kumamoti anthu a DPP wo apange chiganizo chabwino chonena kuti asankhe mtsogoleri amene akhoza kuchinyamula chipani chija ndi kumapita nacho kutsogolo ndi kuperekatu chisanzo chabwino. A John Tembo akhala kumayima temwina kubwera kuyima kupezeka kuti kulephera, temwina kuyima kupezeka kuti kulephera chifukwa chonena kuti anthu kampeni imene amapanga amangonena kuti a John Tembo ndi amene anali patsogolo posogolera kumapha anthu. Chipani cha MCP ngati chimapanga za makhadi amasogolera ndi a John Tembo. Even wina aliyense akangobwera amangokamba zoyipa zokhazokha za MCP mpaka a John Tembo atafika paja povomereza kuti no ineyo ndikhale pansi ndipereke munthu wina woyera wabwinobwino wampe atenge chipanichi ndi pamene ponabwera achakwera. So mene anangobwera achakwera anthu anabwera ndi hope ina ya MCP ngakhale anthu amapanga kampeni kuti Peter Mutharika adanena as long as I am the president MCP will never rule this country. Amaganizo kuti anthu ali maganizo akale omwewo onena kuti MCP ndi amakhadi MCP ndi yotani koma anasintha system ndikukatenga anthu oyera bwino ndikasiya kutsogolo. Anthu amene amakhala kuti ali ndi ziyangoyango aja anavomera kuti no ife tikhale kumbuyo asiye awa ndi kumene kumakatuluka mayina achina nkakacha oti mayina amene samadziwika even ku MCP ndikupeza kuti kumutenga chakwera uja ndikuyenda naye ndikuthamanga naye anthu aja akhala kale aja atavomereza kuti okay ife mwina kumbali athu tinalephera timwese nkuluwe ndikumene amapezeka kuti apeza njira ina iliyonse. Now chipani cha DPP mene chinangoyamba kutsegula kuti makomo Peter uja amene anangonena kuti ananga ndi awa muzi aona akamayenda zigwira nawo ni ntchito. Munaona mene chipani cha DPP mene chinadzukira, munaona mene chipani cha DPP chinadzukira amati akaenda na Nkhumwa uku akakaenda Kabambe uku akakaenda Bright Saka uku akakaenda Gadama uku akakaenda Mwanamveka uku Mwanamveka anazungulira dziko lonse just tweaks kuponda ku south konse kuponda central region eastern region ku northern region kena kwa kubwera kuti atayimisa makampeni cholinga omwe aja kale aja azipanga bezimina mapanga. So achimwene munda olima kuti lero chaka chino ulime munda omwewo utrefetereza mofanana zokolola zake zimakhala chimodzimodzi. Umayenera munthu uzisintha uzipanga kasintha ngati munda usuku kuti usira chimanga chokwana ndi zimene ukulowesa kuli bwino ikepo kani mbatata kaya ulimepo mtedza kaya ulimepo tsabola kaya ulimapo fodya koma usati uzingokhala iweyo. So ukuchina chipani chikugwa momuti ungovomereza kunena kuti ineyo enough is enough panopa ku convention kasankheni anthu koma ine ndisapota munthu amene ndikumudziwa anthu azisapota munthu uje kuti Peter Mutharika uje interview yake imayenera kuti zinena kuti okay ineyo ndasapota Malata ndisapota Malata zivute zitani ndimusapota Malata ndipo amalawi Malata ali ndi zabwino zake zotere anthu kumaona kuti iwe anthu atatenga aja akhalakale aja atabisala ngati azatuluka after kuti atenga bomo koma lero ndiyimira ndine anthu akundiona kuti am the best sakudzati akumokera. Ukhala bwanji best munthu alandidwa boma munthu kuchita kukulanda boma ndikuti
you don't have trust ya anthu pamene popo ndi trust ya anthu yakuchokera iweyo anthu akuchokera alibe nawenso trust kukulanda boma kukuchotsa ndithu ndi voti ndikukapezeka kuti kuchoka ku state house ndikukakhala ku page house sikuona kuti vote of no confidence ndelero ukane kuti ati am the best akhaso best bwanje munthu papitika vote of no confidence inetu ndikamanena kuti achakwerawa ali ndi democracy and akuonesa ali democracy yeniyeni anthu akumati yayi wajaza MCP ayi ndithu sikuti ndajaza MCP koma tikumanena kuti akadakhala Peter Mutharika kuti wawina muzisankho zija za 2020 achina mtambo aja lerolo akanakhala ali mundende achina chakwerawa akanakhala ali mundende koma palitu zambiri zimene zidachitika under the leadership of Peter Mutharika kuti kukadakhala wina iye uja akananyata kaye kunena kuti ineyo ndikhale munthu wankulu koma osati kumabwera ndikuakhazika anthu achina kabambe onse khani basi achina Bright Saka khani basi achina Gadama khani basi koma chipanicho ndikumangokhala kumwamba koma pasi pa osakonza ma constituency governor chililire nicho mene alili ma regional governor alibe budget yonena kuti iyi ndi budget ya ife ngati anthu kuti tikhoza mapanga nsonkhano kulibe district governor kulibe if you talk of central region ngati pali district governor ndi mmodzi yekha town amene amakhangati amachenjera muzochitika zake chifukwa cha mabusiness yake koma palibe ndi mmodzi yemwe amene amapezeka kuti osililika m'maso kumaona kuti awa ni ma district governor ndikumaona kuti ati zikuayendera magalimoto aja makatenga kutunda komweko munthu alikali ndi galimoto yake ngati MP mukutenga galimoto mukumpasa kayikhazike ku nyumba ayendera nthawi yanji galimoto yake ya chipani pamene mumuti mutenge galimoto ja mukampase constituency governor mutenge galimoto ja mukampase district governor mutenge galimoto ja mukampase youth director wapa region wapa district wapa constituency youth director koma ma youth director alibe even ndi galimoto how can you say kuti imejo ndi chipani youth director akwenda pata awati mukuti ndi delegate amene ndi delegate wapa constituency youth director wapa constituency uyu ndi youth director wapa region uyu ndi youth director wapa district koma alibe zomwenereza how can you win zisankho nchifukwa chake pa constituency masiku anopo kumatuluka mavoto 5 youth director akamapita kopanga nsonkhano ndekuti amadekera kuti aitanisa nsonkhano ndi regional governor kapena ndi president ndi akafika pamene paja azikanena bwana azikajambulisa zithunzi ati akugwira ntchito pamene pa ground akulephera kufika ulo pamaliro kuti angoperekapo kapena 100,000 or 10,000 kukanika so munganene kuti chipani chimene chocho chingadzuke masiku 18 yangosatu pano pa 17 months if you don't know kuti to elections so Peter Mutharika walephera kuchikonza chipani chimene chikuyambira kumbuyo konseku walephera kuchikonza walephera ichi chipani chikuchikonza 2023 jamu chamatine ndikhala pamene mpaka 2023 chakanangochikonza chipani chakanakhala kuchita rebrand ndipo chikanakhala chikutulusa materials for president amene akanatenga nthawi imeneyi akanakhala ndi chidwi chonena kuti ndikukayimira ndineyo ndikuti akanakhala kuonesesa kuti okay tisachose munthu muchipani koma tikhale kuti titolere anthu abwere aliyense amene akuganiza zochuluka muchipani umachita kukhala naye pasi kuti no why are you thinking of going out ife tikulowa tumboma tiyendere limodzi boti tiyendere limodzi mboti koma iye uja chifukwa alibe chidwi alibe nzeru zoyendesera chinthu nkuona kuti atha umachotsana so akamachotsana ndi akuganiza kuti anthu ajaze kaimba ngoma kumene kuchako kuti oye kama Peter Mutharika no tatengani mdala wanuyo tapitani mukamusiye kumalo osungira anthu mmene mwamusungira muja mmene mukumamusungira ku page house muja pamene paja muchita bwino kwambiri andi mayi aja akweni akuyamikiridwa akumusunga bwino mdala uja sikuti akhale abwerere kuti azikabwerera kundale active politics ayi active politics at his age taone ife mu news zilo kuti zimayi wina 111 kutyolo pamene wamwalira dzulo at 111 koma mukaone kuti kodi ngakhale mene amwalira at 111 how productive was she anali productive ndikuti chinali chitonzo kwa anthu so mulungu akakudalitsa mpaka kumafika 80 ungoyamika mulungu palibe chifukwa choti uzibwera ndikumakati ine koma ndipo ine mkulu amene ali ndi ana ali ndi abale ake koma kutyoloko ndithu amene uja ndiwochokera kutyolo amene ujayo kuti kutyoloko kuli abale ake ngati mmene Bingwa Mutharika amakondera tyolo
kandi kusanje kamukuti kandi kuti kamuti ndi kunchewu kuli abale ake amayenderana nawo ndikumayankhulana nawo oti sangamuyankhule. Iyo yatibweza kumati akatuluka anthu kumamunyadira ngati imene amapangira Bakiri Muluzi takatuluka anthu amamunyadira ntawuni monsemu kumaona acheya anaona kuti ine ndayesesa 30 term zakanika. So awawa kufuna azipanga za 30 term pamene 30 term inu ake anali Bakiri Muluzi and analephera 30 term Bakiri Muluzi ali pampando ndi lero ali pampando wa president kale. So lero akabwire awa azikanena kuti hayi ndifuna ndibwereresa kuchokera kunja kwa boma akuona ngati zimene zinachitika 2013 2014 kumati basi umaka musokoneza Joyce Banda to 2014 anawina and Joyce Banda anangoona kuti okay mwapanga zimenezo okay fine. So alephera 6 years yonse alephera palibe imene anganene Sabuside imene akunena ndifuna zakhazikeso Sabuside amene amapitako kumene amapindula zimenezo anali akuluakulu okhaokha. Tiyeni tikaone Sabuside manyumba amene amangidwa ndi ati amene alandira masimenti yo ndi ati mukaona kuti zimangolembedwa zimafiga ku housing ko kumakatenga ndalama kumadya ndikumakamanga mahotelo kumakamanga zimanyumba zikulu tikuziziwaso zimanyumbazo mwere ya 6 monsemu mu 6 miles monsemu nyumbazo zilimo ndi munthu azikanena kuti ayi ndisabweresaso malata Sabuside lero pamene National Planning Commission NPC ili ndi maplani awo a 2063 iwo zikabwera ndomakanena zakumbuyo ma technical colleges ndi angati ma technical colleges amene ana apitako ndokaphunzira ndokapeza kuti kupindulira beziko la ma chifukwa chani anthu akweze kati omwewo ndomakalira kumapita ku Israel ngati iye anakhala kuti analitukula ziko lino achimwene nkhwalambano isatipangise ife kukhala olongolola mwamva kuli anyamata ambwinobwino kumene kuchako achina Gadama ali kumene kuchako achina Mwanamveka ali kumene kuchako achina Bright Saka ali kumene kuchako achina Kabambe ali kumene kuchako akukapezeka kuti onseaja kwakhomera adamukhomera Chilima adamukhomera Joyce Banda adamukhomera Chimunthu Banda DPP yekakhala yekha musamati nyaseso ndiza zina la munthu amene mwamva